Saluton, saluton al de nove bombeno nan citi rubrico, mi ci amfelice rencontrasvin. Post mal itagoi, exacte la dudecane e la ocaca e quindicuno minuto i vespere en la universala tempo, estos la somera sostizo. Tu i poste en la norda hemisfero, la lum horoi commenzos mal pliigi, dume en la suda hemisfero ili commenzos Pligi. anca u la unuiginta in celebras citium tagon ec de 2000 decnau, danke alla resoluzio numero 73 streco tricent. Dum citium monato estos aliai du gravai internaziai tagoi. La du decnaua estos la internazia tago de la tropicoi. Gi estis establita de unuiginta in azioi en 2000 decvar por memorigi la gravezzon de la tropica ecosistemo, quio estas unu e la plei altvalorai de la tuta tero. Cai la trideca estos la internazia tago de la asteroidoi. Establita en 2016 de unigintai nazioi, per gi oni intensas memorigi la faman eventon quio ocasis en Tungusco, Siberio, en quiu asteroido au cometo faligis multain in arboin sen colisii cum la grundo. Per gi oni intensas anca o helpi la spertuloin pristudi la dangerezzum de celcai malgrandai cielai corpoi, cae serci sistemoin por eviti ilian eblan falon sur la teron. Cae nun la elementoi pri la planedoi dum citiu itagoi Venuso cae Mercuro subiras tui post las uno, cae protio ili ne estos videblai. Compreneble, anca un e estos videbla ilia coniunxio, ciu ocasos la dexepan, iela deca cae quardecoc minutui matene. Tamen, iam dum la lasta itagoi della monato, ili estos suffice distanzai de las uno, por esti observatai cae dum la venonta monato ili estos suffice bone videblai. Iom post la noctomesu le vigias Saturno, quiu estos videbla dum la tuta dua parto de la noctu. Dum citiu periodo ne estas bone videblai laringoi, char ili estas prescau sur nia vidad plano. La dudectrian, jela oca cae tridectri minutui vespere, gi atingos la plei altan declinazion dum citiu iaro, minus ses gradoin. La dudec sepan, ie la dua cae quindec ses minutoi postag Saturno estos sude de la Luno, cae, por celcai locoi de la Tero, la Luno ec cascios la planedon. Ien la mapo de la locoi, en ciui la cascio estos videbla. La dudec nauan, ie la sepa cae dec sep vespere, Saturno farigios stationaria, cae poste retroira. Iomete post Saturno aperas Neptuno. La dudecan, ie la sesa cae dec vespere, gi estos en occidenta quadraturo rilate alla Sunu la du de cocan e la oca kai quardec minuto i matene anca un neptuno esto scascita de la luno ien la mapo de la locoi en qui la fenomeno esto svidebla la du de cocan e la sesa kai du de minuto i vespere gi atingos sian play altan declinazion dun citio iaro -1,2 gradoin iom post Neptuno en cielo ancora o plene malluma levigias Marsu gi est as ancora o tre distanza de mia planeto kai ec telescope nestas eble vidi elemento in de gia surfazzo gi est en oppositio dum la venonta januaro ciam proxime alla pleiadoi trovigias urano chiu levigias iom post marsu dum la venonta itagoi, gi levigios en cielo cum ium dalumo, sed dum la lasta itagoi de la monato, la suno iam estos pli angule distanza, cae citiu problemo ne plu estos. En la suda hemisfero, iam denun la comenzo de la auroro ne genas gian observadon. Post Urano aperas Jupitero. Danke al gia alta magnitudo, minus du, Gi estas videbla ec en cielo ium lumigita de la auroro. Tamen, dum la lastai tagoi de la monato, ancau Jupitero levigios in plene malluma cielo. Ancau citiu periodo ne estas trelicia ie meteor fluoi. Tamen, oni povas clopodi observi la Sagittari Idoin, qui atingos ilian il maximumon la decnauan. La du de cocan estus la maximumo de la juniai bovistidoi, cae la du tiu de la teta serpentistidoi. Vedaurinde, ciui tiui meteorfluoi estas malfortai. Fin fine, jen la traco de la cometo zo du mil du a tri zuzinsian atlas dum la venontai du semainoi. Gii trovigas inter la constellazioi de la Virgo cae Leono bedaurinde gia magnitudo est ancora ol mal alta. Nun g est as plus nau, cae la lasta in tago de la monato g atingos magnitudon plus hoc como sep. Pro la facto che giuste morgau la cometo zo du a 3, zuzinsian atlas eliros la constellatio della virgo cae eniros en leonon, cae dum la venonta in imonato i g espereble farijos videbla nudocule, mi volas paroli al vi pri la historio de la cometovi. Ci tiu i obiectoi estis certe viditai ancau de niai prahistoriai praavoi, sed certe ili tute ne comprenis tion cio ili estas. Treble la apero de citiui cielae corpoi teruris ilin. Caica faculoi opinias che la unua popolo ciu pristudis la cometoin estis la caldeoi, ciui iam tiam estis trespertai pri astronomio. Ja, estas fragmento de la oca iarcento antau Cristo, ciu parolas pri la cometoi cune la steloi, prifractante ilin ciel ciela in corpoin. En la antiqua grecio, multai filosofoi clopodis pristudi la cometoin. Exemple, Anasagoro cae Democrito, subtenis che cometo formigias ciam du planedoi estas tre proximai. Lau Pitagoro, la cometoi estis planedoi cum vosto, ciu formigias pro ia ocula fenomeno. Poste, ancau Aristotelo ocupigis prila fero, cai lauli, la cometoi estis simple atmosferae fenomenoi, causitai de gasselzendagioi de mia planedo, chiui faerigis cae formis la distingam vostum chiam ili atingis la fairam sferon. Bedaurinde, citiu interpreto plene influis la grecan cae romian mondoin cae la araban cae europan culturoin dum prescau 2000 iaroi. Iom postium la apero de cometoi connectigis al catastrofai eventoi, exemple tertremoi, epidemioi, cai malabundoi. Fin fine, dum la renesanso, la stienza i esploroi recomenzigis. La unuae verae stienzistoi, ciu i occupigis pri la cometoi, cae clopodis compreni ilian naturon, estis Petrus Apianus, Girolamo Fracastoro, cae Tycho Brahe la unua idu ec vidis che la comet vostoi estas ciam laula mala directo de la suno, cae protio versaine ili ne povis esti atmosferai fenomenoi. Ili devas esti multe distanzai de la tero, same ciel la planedoi. Oni comenzi sopini che la cometoi estas ciel obiectoi movigiantai en la cosma spazio, cae poste, Isaac Newton successis exacte calculi ilian orbiton. Edmund Halley ec e comprenis che la tricometoi qui aperis en 1600 oc dec du, 1600 sep, cae 1500 vidante che ili havis tre orbiton, vere estis la sama cometo. Tiel, Halley povis annonci che tiu cometo reaperus en 1700 quinde coq cae ia la paso vere ocasis. Bedaurinde halle iam forpasis dexes iaro in antaue, cae poste tiu cometo es nomita cometo de halle. Tiu cometo tre trafe pasas proxime al nia planedo sep dexes iar periode gia venonta passo o casus dum du du. Hodiau ni zias che la cometoi estas mai grandai cielai corpoi el graziai gasoi, exemple aquo, metano, ammoniaco, carbona dioxido, cae celcai rocai cae metalai partoi. Iliai orbitoi cutime iras transplutonon, sed, ciam ili al proximigias alla Suno, Il IAE materialoi vaporigas formante maldensa atmosferon, nomita hararo, circa la comet corpo. La sunavento directigas citi un atmosferon for della suno, formante la VOSTON. La cometoi, estas la restanta parto, la plei maldensa parto, dell'origina nebuloso, chiunascis nian sun systemon. ili cutime orbitas tre mal proxime de la suno. Oni pensas che la mal long perioda i cometoi venas de la Kuiper Bendo, la long perioda i cometoi venas de la nubo de Oort. Calc foie ocasas per en iliai orbitoi, ciui farigias elipsegai, cae ili passas tre proxime alla suno. Quanca multa cometoi passas proxime al mia planedo, ili ne estas facile videblei, char ofte ili estas tre mallumezai. Ja, ilia surfazzo estas tre malhela, cae reflectas nur la quar procenton de la suna lumo. La plei trafa di fino de la cometoi estas de Fred Whipple, astronomo qui udiris che ili estas buloi el malpura negio. Oni usas citium difinon finon ancora u hodiau. Bonec, anca u citiu bulteno finigis. Mi profitas della ocaso por bon desiri al ciui, sed cefe alla logiantoi della norda hemisfero, bonan sumer comenzum. Chi il ciam, mi tutore saluta svin, bondesinante se nuba in cielo in cae frutto dona in cielo observo. In. Gis la venonte. Gis.